Allô? Allô? Bintou? Aïe, non, monsieur, tu sais quoi? Allah kana tunu nyona. Comment tu dis? Comment ça va? Et Allah, alhamdulillah. Ah. Aouzu billahi minash shaitanir rajim. Bintou. Ini alachi. Afo sona ko kela. Ayete ni to ala manite ala koye ngamso. Ou bien ka to nganyebo. Tu devrais pourtant le savoir. Quand un homme malien dit seulement wallahi billahi, c'est que sa prochaine phrase sera un mensonge. Ayouma Krobo, que veux-tu que je te dise, hein? Si le crocodile a un pantalon, c'est qu'il a trouvé ranger sa queue. Tu t'attendais à quoi d'autre? Ils sont comme ça. Chez les hommes, ça remplace le cerveau. Enfin, Bintou, un homme malien qui soit fidèle, ça n'existe que dans nos rêves. Mais qui mâche du piment fait confiance à son anus? T'as trop fait confiance à cet imbécile. Je t'avais pourtant prévenu. Mais combien de fois ça t'est déjà arrivé, hein? Combien de fois? Pourtant, on ne marche pas 2 fois sur les testicules d'un aveugle, hein? Comment ça, je suis vulgaire? C'est pure sagesse africaine. Tu es resté chez les Blancs depuis trop longtemps. Tu oublies ta culture. Bintou, ni malien ke koko go, atobe galo. Ou dabe mugu bo abe nganyabo. Ngo kamali ngoro non jide. Abe musoni nyakora bo couleur d'état. Olane, nini kamali ngoro sato e sumala. Ba sama bose flama, kana yereke klikoro. Eh Bintou, les hommes sénégalais, ils sont tous pareils, vraiment. Écoute-moi ma chérie, tous les hommes sont des menteurs. Trouve-toi le menteur qui te convient et puis on avance. Hein? Tu es vraiment désagréable aujourd'hui. Ok, c'est bon. Aya kaim blaya. Ah oh. Ah bon, ça va, doni. Où je suis? D'ici, je peux voir la queue des 3 caïmans et un bout du Joliba. Tu n'entends pas la rumeur du marché? La fragrance des épices et la puanteur des fossés montent jusqu'ici. À Bamako, où veux-tu que je sois? Qu'est-ce que je fais? Je repasse. Je repasse évidemment. Ces chemises. Oui. Non, c'est pas vrai. Tu t'es trouvé un blanc. Et Alanakira, encore un. Ni dini nga tubabuko. Wallahi ne adonga mbata soro. Allô? Non, j'ai rien dit, c'est la ligne. C'est du sérieux cette fois? Dis-moi, il est vieux? Pas vieux. Juste expérimenté. Tu vas enfin avoir tes papiers alors. Oh, tu sais, moi, je n'aime pas les blancs. Pas tous les blancs, tu sais bien. Non, je ne suis pas raciste. Écoute, Bintou, moi, je ne te dirai pas comme d'autres que les blancs ne se lavent pas, qu'ils croient toujours tout savoir et qu'ils nous fatiguent avec leur manie d'être toujours à l'heure. Non, ce que je n'aime pas chez les blancs, c'est la blanchitude. Je sais que ce n'est pas français, blanchitude. Tu sais quoi? La blanchitude, c'est... Allô? Allô? Saleté des réseaux. Eh, Bintou! Ayala kana tunu nyokona. Afane aga tubabu soro. Alhamdulillah. Ambe banta soro kwe. Bintou vit en France depuis 5 ans. Elle n'a pas de permis de séjour. Clandestine quoi. Elle fait des ménages dans les banlieues chics de Paris au noir, comme on dit. Ça nous va bien à nous le travail au noir. Bintou a des blancs à répétition.
Je lui ai connu un dentiste, un professeur, un infirmier, un policier, un postier, un garçon de café. Tous blancs. Mais elle n'a fait rien de ces blancs parce qu'elle est incapable de dormir dans des bras qui ne sont pas noirs. Ces bras noirs-là, ils ont vite compris. Il y a plus de femmes africaines qui cherchent un mari que d'hommes africains qui cherchent une épouse. Donc, un matin, après lui avoir emprunté ses économies en disant qu'elle allait faire grâce à eux un placement formidable, plancaton, ils disparaissent dans la nature. Alors, entre ces blancs dont elle ne fait rien et ces bras noirs dans lesquels elle dort et qui lui piquent ses économies, Bintou, sans permis de séjour, fait toujours des ménages au noir. Les sanglots irrépressibles de l'homme blanc devant nos enfants au ventre gonflé et vide, aux yeux couverts de mouches qu'ils n'ont plus la force de chasser. C'est ça la blanchitude. Au début, je trouvais ces sanglots réconfortants. Ça fait du bien de penser que quelqu'un pense aux millions de morts du Congo, aux milliers qui vont mourir au Soudan, aux lycéennes enlevées par les cinglés de Boko Haram au Nigeria. Que quelqu'un pense à vous, quoi. On a envie de les consoler, ces blancs qui sanglotent avec une telle constance. Et Allah, Toubabouke, kana kasisa, soso limoko banajugu, ali kele jugu nunuke. Okera on tala enkoi. Ben nafiga kashi la ngao de ba jugoro. Et vite, ça devient exaspérant. La souffrance des migrants sur le chemin du paradis européen, sanglot. Des clandestins misérables dans les taudis des banlieues qui se relaient pour dormir dans une chambre minuscule dont le propriétaire vient de construire sa 3e villa à Bamako, sanglot. Une coépouse abandonnée par son mari est devenue folle qui prophétise seule dans les couloirs du métro. Tchéo tché, miyi muso janfa kataka Franci, ala ka sampere negeden tan wolo vla jiki kan. Bon, d'accord. Les blancs ne sanglotent pas tous. J'ai aussi entendu. T'as vu la négresse? Vise la guénon qui passe là-bas. Je me demande si je ne préfère pas ça à la compassion qui nous noie sous les vagues des larmes. Parce que les larmes des blancs nous engloutissent aussi sûrement que les vagues de la Méditerranée. Quand vous serez chez les blancs, si on vous demande comment ça va là-bas chez vous au pays, surtout ne répondez pas « Ouais, ça va super bien !» Vous ne serez pas bien vu. Mais alors, pas du tout. Qu'elle le veuille ou non, toute femme à la peau noire est un petit bout d'Afrique. Et l'Afrique pour le blanc, c'est le malheur. Donc, le malheur de l'Afrique est mon malheur à moi qui suis une Africaine à la peau noire. Même si je trouve que certains jours, on se débrouille drôlement bien chez nous. Mais c'est mal. C'est très mal vu chez les Blancs d'être une Africaine qui ne porte pas le fardeau du malheur de l'Afrique sur ses épaules. Moi, je ne veux plus qu'on me parle de mon malheur. Je ne supporte plus qu'on parle des malheurs de l'Afrique. Je fais une overdose des mots de l'Afrique. Allô? Maman, je peux te rappeler, je joue là. Oui, quand je joue, c'est en public. Le théâtre, ça se joue devant des vrais gens. Ils sont là, oui. D'accord, je les salue de ta part. Ok, maman, j'ai compris. Oui, je te rappelle après. Awo. Awo. Merci, Awo. Biweli. Excusez-moi. C'était ma mère. Elle voulait me parler de papa comme toujours quand elle m'appelle. Si, ma fille. Ton père a beaucoup changé depuis qu'il est revenu. Eh oui. Parce que papa est revenu à la maison. Ça faisait 15 ans que maman ne l'avait pas revu. Quand il est entré chez nous et que ma mère l'a reconnu, elle a laissé tomber le plat. Le seul qu'on avait. Moi, je me souvenais bien de lui, de ses câlins à mon papa. Il me faisait sauter en l'air. Je criais de frayeur et de joie. Je riais et je retombais toujours dans ses bras. Il me disait, tu es ma fille préférée.
Et puis il a disparu. Ce jour-là, pour moi, le monde s'est fendu en deux comme une noix de coco sous la machette. J'étais sa fille préférée. Mais il n'était plus là pour me recevoir dans ses bras quand je suis tombée en 1000 morceaux sur le sol comme le plat de maman. Il est où mon papa? Pendant des jours, j'ai demandé à ma mère, il est où mon papa? Je veux mon papa. Elle me répondait toujours, il va revenir. Elle avait raison. 15 ans après, il est revenu. Ma mère a beaucoup pleuré quand il est revenu. Après nous avoir abandonnés, mes 4 frères et sœurs et moi, pour d'autres femmes, pour faire d'autres enfants ailleurs. Elle pleurait de joie, maman, parce qu'elle avait retrouvé son mari. Après tout, il ne l'avait jamais répudiée. Il n'avait jamais demandé le divorce. Elle était toujours sa femme, même après 15 ans d'absence. Pourquoi est-ce qu'ils font ça? C'est ainsi que j'ai grandi avec sur le mur lézardé la photo de ce père à éclipse. Est-ce qu'ils se croient plus virils quand ils ont enceinté une fille qui n'a pas pu dire non? Parce que chez nous, en Afrique, une femme ne peut pas dire non. Pas plus que je t'aime à un homme ou j'ai envie de toi, si elle ne veut pas passer pour une pute. Après avoir donné naissance à une ribambelle de fils et de filles dont ils ne s'occupent plus dès qu'ils sont nés, et qu'ils se disent en tournant les talons, Dieu fera. Eh bien non, Dieu ne fera pas, Dieu ne fera rien, c'est maman qui fait. Voilà. Maintenant, tout a recommencé comme avant. Maman fait le petit commerce et papa regarde la télé où il est au grain. C'est rassurant de voir que rien ne change. Maman vend ses épices. Il faut bien que papa mange et qu'il paye ses gazelles. Elle se dit qu'à son âge, son homme a encore du succès auprès des femmes. Et devant ses voisines, elle est toute fière de son vieux séducteur, sans trop le montrer. Parce que les voisines jalouses pourraient se vexer. Les pauvres ont pour mari des vieux croutons qui ne les touchent plus depuis des lustres. Maman fait ce qu'elle peut, comme toutes les mamans. Quand ça ne va plus et qu'elle n'a plus rien pour faire à manger, elle pleure sur mon épaule. Mes frères, mes sœurs qui viennent après moi, pleurent tous sur mon épaule. Mais moi qui suis l'aînée, je n'ai aucune épaule sur laquelle pleurer, à part celle de mon mari qui ne comprend rien à la famille et qui me serre la main d'un air idiot. Alors, pour ne pas réveiller mon mari et m'énerver contre lui, je pleure silencieusement dans la nuit, parce que les besoins de ma mère, de mes frères sont un puits sans fond, aussi profond que la soif de la terre que dessèche l'harmattan. Pourquoi ils n'arrivent pas à se débrouiller et qu'ils comptent tous sur moi? Certaines nuits, j'en ai marre. J'ai envie de partir n'importe où, de tout laisser tomber. Et tout de suite, je me sens coupable d'en avoir eu marre, d'avoir eu envie, seulement envie de partir. Je suis une mauvaise fille, fille maudite si je ne souviens pas aux besoins de ma famille. S'il y a un malheur de l'Afrique, c'est là qu'il commence, dans cette attente confiante, dans cette confiance aveugle qu'ils ont. Et cette culpabilité, ma culpabilité. Allô? Aïcha, moi, amé spectacle qui est là, ça me cache très flé. Ma ban flo. C'est bon, ma bon. Moi, moi, venir sur la rue. T'étais malade. Na bana dron menanti ka roshi.
Kana spectacle fleur ka ke téléphone ci. C'est pas grave. On va attendre qu'ils aient fini hein. Chukoli baina. Tabi viens te moto minaire. I clo jale no ni polsu yimne ke chéri yere. Nga moto kana tiene na tiene ibasa. Et alkuni warti maniga essence ke moto. Quand je joue chez les Toubab, il y a un silence, mais en silence je me dis zut. Le théâtre est vide ce soir. Mais non, il est plein. Ils sont tous morts alors. Qui parmi vous a un portable? Ceux qui ont des portables, voulez-vous les lever bien haut, s'il vous plaît? Allez-y. D'accord. J'aurais mieux fait de demander à ceux qui n'ont pas de portable de lever la main. C'est pas grave. Vous savez ce que c'est le coltan? Non. C'est un minerai. Il y en a dans tous les portables. Et on en trouve plein au Congo. Le malheur du Congo, c'est qu'il est trop riche. Là-bas, les milices tuent, mutilent et violent pour chasser les paysans de leurs terres, exploitent leurs mines, revendent leur coltan à un intermédiaire, qui le revend à un autre intermédiaire, qui le revend à une compagnie occidentale qui fabrique des portables et qui, bien sûr, ne sait rien de rien. 1 kilo de coltan, ça pèse 2 cadavres d'enfants. 2 cadavres de petits creuseurs dans des galeries qui s'effondrent sur eux. Combien de coltan faut-il pour fabriquer votre téléphone portable, monsieur? Oh, très peu, très peu. Même si nous mettons tous les nôtres ensemble, ça ne fera même pas un doigt de pied de petits creuseurs. Qu'est-ce qu'on peut y faire, nous les Africains? On ne va quand même pas se passer des portables, hein? Ils ont fini de discuter. Qu'est-ce que je disais déjà? Paille. Oui. Dès que j'ai été capable de parler, j'ai dit à ma mère que jamais je ne repasserai le linge. J'ai horreur de repasser. Depuis que j'ai été en âge de le faire, je lui ai dit à maman que jamais je ne repasserai le linge. Hé! Aouzu billahi minash shaitani rajim. Wallahi billahi. Mbak Serigne Touba. De Moussassei, tu ne trouveras pas de mari. Ou alors, ton mari te renverra. Parce que tu ne balles pas. Tu ne fais pas la cuisine. Tu refuses de repasser. Je refusais de m'occuper de la maison. Hé! Fille impolie. Dégage sa bob, Toubab. Hey, tu es une blanche. Noire dehors, blanche dedans. Sans rien dire, je la regardais repasser, laver, préparer, et je m'imaginais mariée. Mes ex-futures belles-sœurs à mon ex-futur mari. Hey Allah kana shu korobokle asigi to la jeke ni ta don balmake kun yebe boro de kono wa danga de kun lila ko wa wali mabara jugu de kumbaka ni muso furuta ya ni suru bamsui abik le ba singa ko to e chetri boy cho bulu ba shinga to mo bulu ba bo barakante. Regardez-la hein, regardez-la comment elle s'habille. C'est une vraie garce celle-là. Elle a tout pour dominer mon frère. Mais ça ne se passera pas comme ça. Pas tant que je serai là. Wallahi aya fokone de afoye. Na make. Awa shibo ka bontege kono. Mon ex-future belle-mère. Auzu billahi minash shaitani rajim. Ya Jabaru Allah. Ne konya ira alala fono asoro kone de manden konota kalo kononto ko sengaje obulo kaje kande la motriki torokola ni sunguru ba muso imbe taka kabo akunde ko mugoti denga duga udeya wali maka danga de do faka muso furu kabi musa ini muso ni furu wallahi musa yele mara
Nine koko kele. Musa bene dalamine. Mais barajugu de baka. Wallahi deninga barajugu do de. Hey. Je ne veux plus que tu prépares dans cette maison. Tu mets des feuilles magiques et du sang de mouton dans la nourriture de mon fils. Pour l'avoir pour toi toute seule. Tu ne peux même pas enfanter. Et Dieu seul sait ce que tu fais quand mon fils n'est pas là. Tous les jours, Kasitingi, Turunazi, à répétition. Kasitingi, Turunazi, à répétition. C'est un métier pour une épouse, ça, hein? Être comédienne. Mon ex-futur mari. Hey, je ne veux plus que tu t'habilles comme ça. Je ne veux plus que tu fasses ce métier. D'ailleurs, je ne veux plus que tu fasses aucun métier. Je veux que tu restes à la maison, que tu t'occupes de ma mère et de mes enfants. Tu as épousé qui? Le théâtre ou moi? Hein? Et de yoyebi senga lagare jobilaou. Wallahi. Nye de furu ma chetri furu. Waika chetri bo a banabi. Parce qu'en Afrique, entre femmes, c'est un combat impitoyable. Un combat de fauve. Une lutte à mort. On se surveille du coin de l'œil, toujours à se jauger en observant combien les griottes ont palpé de billets au mariage de la cousine. À juger si le mari est capable d'offrir à son épouse un nouveau baiser à chaque mariage. Et des mariages, il y en a le dimanche à Bamako. Toujours à l'affût des moments de faiblesse. Des larmes qui dévoileront qu'un couple se devait. Des yeux au beurre noir. Des traces de coups. Parce que nous, les Africaines, nous avons notre fierté. Nous serrons les dents pour ne pas crier quand nos maris nous battent. Nous avons peur de la honte plus que des coups. Je ne voulais pas être une femme au foyer. Je ne voulais pas qu'un homme m'offre des unités, l'entrée en boîte, un téléphone portable, des bijoux, une voiture, une villa, qu'il m'appelle bébé, devant tout le monde, bébé. Et qu'après un dîner dans un restaurant coûteux, il me dise d'un ton assuré de sa conquête, « Et si on allait se reposer chez moi, ma chérie ?» Comme si je lui ai dit que j'étais fatiguée. Envie de vomir. Et la galanterie, hein? Me répondent mes copines pas contentes que je m'en prenne à leurs bonnes vieilles habitudes. Alima, quelle galanterie. Il m'a acheté un téléphone portable, iPhone 13 Pro Max. Il a acheté le poulet, payé le taxi. C'est pas galant ça? Hein? Est-ce que les femmes de mon pays ont oublié que Bamana, ça veut dire je ne me courbe pas? N'oublie jamais ta couleur, me répétait mon grand-père. Est-ce que les aveugles oublient les couleurs? Hey, Abana Saou. Aïe. Eh, ala nakira ne furu sara koy. Eh. Nebalu welila mbadenu, nebalu welila mbadenu, ne yoroka jan tiero tembale kamera. Nebalu welila mbadenu.
ne balu welela mbadenu ne yoroka jan tiendo tembali kamere kawa Abojando dude ukanadese Abojando bolo kanadese Ala kama sini kama baleya kama Ni baudeli akau janto ni bakororo Obedianye Akau janto balo kanadese. Voilà. Maintenant, je suis de l'autre côté. J'ai fait un bond et j'ai sauté au-dessus de la mer. Quelques bulles montent à la surface des eaux. Dernière trace de vie d'hommes et de femmes qui ont la même couleur de peau que moi. D'un bond, j'ai sauté par-dessus les îles. En dessous de moi, dérivent des vieilles barcasses pourries qui n'ont personne, plus personne à leur bord. L'avion vole trop haut pour que je puisse voir 10 kilomètres plus bas l'immense cimetière marin. Et sombre est la nuit. Sans le savoir encore, je voyage en compagnie de Maliki Koulibaly, un gamin de mon quartier qui a pu se cacher dans le train d'atterrissage de l'avion et qui tombera gelé comme un météore dans un champ de blé à l'approche de l'aéroport de Roissy. Tandis qu'autour de moi, des compatriotes boivent des petites bouteilles de vin blanc et de vin rouge, un vin épais et noir comme la nuit au dehors, noir-blanc, alternativement blanc-noir, toute la nuit. Je ne me suis pas noyée. Mon cadavre ne s'est pas échoué sur un rivage à l'abandon. Je n'ai pas été bouffée par les poissons. Je n'ai pas été réduite en esclavage. Je suis une privilégiée. Vénarde, me disent les copines. Hé, tu as épousé un blanc. Tu as sa carte bleue. Tu vas rester là-bas, hein? Ne jamais revenir dans ce pays maudit dont il n'y a rien à attendre. Et où on passe pourtant sa vie à attendre. Attendre quoi, hein? Un mari qui te battra, te fera 4 enfants et t'abandonnera plus jeune. Allah qui chikana. Wallahi ne bode fosa. Ni Allah ko ka be jinebu ya te jinebu ya ngabe tuba bu blene bliga straka. Ni ga hera de dailele. Kanana de. Tu es cinglé? Qu'est-ce qui t'a pris de revenir, hein? Il fallait rester là-bas où les rues sont pavées d'or, où on ne paye ni l'eau ni l'électricité, où les murs crachent des billets de banque à volonté. Et Allah, wallahi danga beni kwa nana goyi. Kabako, il n'y a que vous pour croire que tout est gratuit en France. Chez nous, en Afrique, vous n'avez plus d'argent pour manger, vous allez manger chez la sœur. Vous n'avez plus de chambre, vous allez dormir chez la tante. Vous n'avez plus de forfait Internet, un cousin petit fonctionnaire vous envoie 1000 francs par Orange Money. Oui, chez nous, vous téléphonez, vous mangez, vous chiez gratuit. Mais là-bas en France, la solidarité africaine n'existe plus. Vos soi-disant frères ne songent qu'à vous enfoncer davantage. Comme une conne, j'essaie de leur dire que la France, ce n'est pas le paradis. Hey, paille. Tu dis ça parce que tu es jalouse. Tu veux garder pour toi toutes ces richesses. Oh, ce n'est pas bien. C'est sûrement un paradis, le pays qui dépense des fortunes pour nous empêcher de venir. Qu'est-ce que vous voulez répondre à ça? Je suis incapable de vivre en France, voilà. Et pas capable non plus de me résigner à tout accepter au Mali. Alors je pars, puis je reviens. Puis je pars, puis je reviens. Je reviendrai toujours, même si mon corps ne fait plus corps avec les miens. Mais pour le moment, je suis de l'autre côté. Tout de suite, la morsure du froid.
À peine descendu de l'avion, déjà me manquent les odeurs, les couleurs et le bruit, parce que nous parlons haut et fort comme au village. Le regard soupçonné du policier s'arrête sur moi. Petit bout de carton. Je ne sais jamais où je l'ai rangé, ces petits bouts de carton. C'est quelques feuilles de papier. Où est-ce que je l'ai fourré dans ce sac à main qui déborde de trucs inutiles? Eh Allah. Au bord de la crise de nerfs. Ah, le voilà. Puis mes yeux tombent sur le passeport que je lui tends en tremblant un peu. Pendant une seconde, j'ai oublié. Je suis française, Madame Toubabou. Derrière moi, mon blanc n'a rien remarqué. Et pendant une autre seconde, je le déteste et je me dis que je vais divorcer. Ici, de l'autre côté, tout change d'un coup. Fini, Madame Toubabou. Je suis devenue une noire. J'avais oublié que j'étais noire. Comment peut-on oublier quelque chose d'aussi évident? Vous parlez français? On me demande dans un théâtre où je joue en français. Même si j'étais issue d'une famille installée depuis 17 générations, toute née en France dans le département de la Corrèze, on continuerait de me demander vous êtes d'où? De Brive-la-Gaillarde. Oui, mais de quelle origine? De Brive, je vous dis. Brive-la-Gaillarde. Oui, mais au fait, vous êtes bien de quelque part? Bah oui, de Brive-la-Gaillarde. Ça veut dire en vrai, vous êtes noire, mais est-ce que vous êtes vraiment française? Est-ce que je dois choisir? J'ai vite compris. Noire, je ne serai jamais tout à fait française. Si je suis noire, il faut que je sois tombée du baobab. Hein? Le blanc, il est très fort. Il a inventé le noir. Dans un jardin public, deux petites vieilles, des blanches. Il y en a une qui me dit oh, quand j'étais à l'école, il y en avait une comme vous. Une comme moi. L'autre approuve gentiment en hochant la tête. Elle me regarde toutes les deux avec gentillesse. Oh, oh oui, une comme vous. Ah, elle était très bien. Ah oui, elle était très très bien. Qu'est-ce qu'elles veulent dire? Qu'il y a des autres comme moi qui ne sont pas bien? Ah, j'ai été jetée à la rue comme sorcière à l'âge de 5 ans parce que j'ai mangé de l'intérieur le bébé de ma marâtre. J'ai tué un albinos. Je l'ai réduit en poudre pour en faire des potions magiques. Je me transforme la nuit en Mami Wata. Je m'appelle Koma Zulu, colonel dans le 2e monde. Et je viens en France chaque nuit dans un avion fabriqué en peau d'avocat. J'ai déjà dévoré 328 blancs. Surtout des vieilles dames. À part ça, je vole, je me drogue et je me prostitue. Mais au lieu de leur dire ça, je leur souris gentiment et je m'en vais. Est-ce qu'il faut qu'une noire danse à poil avec un régime de bananes autour de la taille, qu'elle ait des gestes de panthère, que ses aisselles sentent la savane, qu'elle ait le rythme dans la peau pour être reconnue chez les blancs en tant que noire vrai? Est-ce que je dois manger tous les jours du manioc alors que j'adore le gratin dauphinois? Et si je ne suis pas noire et française, qu'est-ce que je suis? Où s'arrête le noir? Où commence le blanc? Me dit mon mari blanc qui lit un roman policier tandis que je regarde Novelas. Faut pas l'embrasser. Venez, on a trouvé l'assassin. Il est là. C'était toi. On t'a... Oh. Hein? Non, non, non. Ferme la porte. Notre fils, me dit mon mari,
Sera-t-il noir ou blanc, tirant vers le chocolat au lait ou vers le chocolat noir? D'où Falima, il y a des dizaines de nuances entre le noir et le blanc. Hein? Il me fatigue. Il m'interrompt tout le temps. Il sait toujours tout mieux que moi. Quand il m'énerve, je lui crie « Hey, tu ne vas pas commencer à faire comme les blancs, hein? » Oubliant qu'il en est un. Je me fâche. Je ne lui adresse plus la parole en repassant. Parce que moi qui ne voulais pas repasser, je repasse. Je ne voulais pas préparer ni balayer. Je prépare, je balaye et je le fais de bon cœur en plus. Je l'autorise quand même à faire la vaisselle. Mais je refuse qu'il fasse lui-même sa lessive. Et il me demande pourquoi. Pourquoi tu ne laverais pas tes slips devant les voisines? Je regarde dans son téléphone. Je lui interdis d'embrasser mes copines. Pourquoi est-ce que je fais ça? Pourquoi est-ce que je joue les épouses africaines avec mon blanc? Pourquoi est-ce que je lui fais une scène parce qu'il a échangé des mots insignifiants sur Facebook avec ma meilleure amie? De temps en temps, je prends le grand couteau et je lui dis, si jamais tu me trompes, Wallah billah, si jamais tu me trompes, je te jure que je te tuerai avec ce couteau. Il n'est pas vraiment sûr que je ne sois pas sérieuse. C'est très bien comme ça. Un mariage mixte, c'est une bataille quotidienne. L'amour, c'est la guerre par d'autres moyens. La ligne de front passe au milieu du lit. La cuisine est mon territoire. La salle de bain est neutre. Les nuits où la lune est ronde pleine, je rêve que nous nous disputons. Chacune de nos paroles tranchantes ouvre dans le corps de l'autre une blessure d'où coule le sang. Je vois le sang jaillir de nos plaies et couler sur le sol, aussitôt bu par la terre assoiffée de l'Afrique. Rien de mieux qu'un mariage mixte pour vous rappeler que vous êtes noir. Et toi, mon bébé, est-ce que ta peau chocolat sera visible parmi les autres peaux? Seras-tu noir ou français? À ses amis de l'Europe, mon blanc dira fièrement de notre fils qu'il est métis et noir. Mais moi qui suis noire, pourrais-je dire fièrement de mon fils qu'il est métis et blanc? Et lui, mon bébé, qui ne sait pas encore ce qu'il attend, dans quel monde il vivra? Que dira-t-il de lui? Qu'il est noir et blanc? John Bessinidon. Qui connaît l'avenir? Il y a une langue chez nous en Afrique où pour dire je t'aime, on dit j'aime ton odeur. Quand mon mari voyage, je plie et déplie ses vestes, ses pulls, ses chemises, tout ce qui a été en contact avec sa peau. Je caresse le tissu des vêtements qu'il a portés, je les renifle. Et je marche dans la maison vêtue de son odeur. C'est comme ça que j'ai su la première fois que nous avons été séparés. Qu'est-ce qui m'arrive? Il me manque. Cet homme me manque. Je me rappelais seulement la douceur de ses mains blanches dans la nuit, sans pouvoir me souvenir de quelle couleur elles étaient. J'aime quand ta main caresse ma peau, ta main blanche sur ma peau noire. Ce contraste du blanc et du noir, je trouve ça beau. J'aime l'ivoire de ta peau. De mes doigts, je suis les tracés de tes veines où coule ton sang.
Je sais que ton sang est noir, car une fois je l'ai fait couler sans le faire exprès. Je sais que je t'aime. Je crois que tu m'aimes. Toi, ta main blanche court sur ma peau noire. Et brusquement, la pensée me vint que tu es le descendant des vainqueurs, de ceux qui nous ont déportés, colonisés, massacrés, opprimés, pillés, déculturés au nom de la civilisation, de ceux qui nous ont imposé cette langue coloniale que je parle maintenant avec toi. Parce que ma langue maternelle, tu n'en comprends pas les subtilités. Je ne peux pas m'empêcher d'y penser. Est-ce que tu y penses, toi? Pourquoi es-tu venu me chercher? Cherches-tu en m'épousant à faire pardonner le crime de tes pères? Quel rêve faisais-tu quand tu m'as choisi, hein? Je danse devant toi pour te faire rire. Tu respires ma peau noire et tu dis qu'elle sent le piment et le gingembre. Suis-je une Afrique que tu imagines ou suis-je moi? Sais-tu, mon mari, que nos poids racontent nos histoires? L'histoire imprime nos peaux, noir, blanc. Nous ne pouvons pas cacher nos origines et nous dissoudre dans le gris du quotidien. Si tu me quittais aujourd'hui, ce serait tellement simple pour toi. Tu abandonnerais tout facilement, moi, ma famille, l'Afrique, ton amour pour moi, ton amour de l'Afrique. Tu disparaîtrais simplement dans la foule blanche. Tandis que moi, je serai toujours renvoyée à ma noiritude. Cette tragédie des peaux, nous n'y pouvons rien. Nous n'en parlons jamais. Un jour peut-être. Involontairement, ma peau se hérisse sous sa caresse. Je souffle. Éteins la lumière. Dans l'obscurité, les peaux n'ont plus de couleur. N'oublie jamais ta couleur, me répétait mon grand-père. Est-ce que les aveugles finissent par oublier les couleurs?